Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan urus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan urus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan urus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan urus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan urus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan urus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan urus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan urus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan urus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan urus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan urus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan urus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan urus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan urus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan urus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan urus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan urus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu
Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan.
musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala.
syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatan. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu,
urus amalmu, urus perbuatanmu. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatanmu. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatanmu. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatanmu. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatanmu. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatanmu. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatanmu. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatanmu. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatanmu. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna syani'aka huwal abtar. Musuhmu Allah yang akan mengurus. Urus hidupmu, urus hatimu, urus amalmu, urus perbuatanmu. Musuh-musuhmu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala.